Cule tuizan ah kan hmaisa ah ka rak sim zo vek khan ti i kan zoh tlang dingmi cu pek awknak sunglawi le maksak timi kha a si i Mari i thu ka sim ding tikah nunau si ruangah Mari thu a sim tin tla kha in rak ruat pang ding ka phang i ti. I Siakhuang khan nunau a si lo nain Siakhuang khan kan dungkar khal, dungsin kar khal Mari thu a sim ti. Mari sung i, Mari aw a theih ve ten Elizabeth pum sung i naute hman a dawp ter i kha ti aw, a dawp, a dawp a ti. I curuangah Mari hi, Mari i thuhla hi tu i yang so Aw, kan thei lo. Thei thei lo, thei thei lo. Aw, thei lo. A thei sal zo bang. Thei, a suak sal zo. Himi, himi, himi kan phet ding. A nga zo maw? Zo. Awle, lungawi. Screen a share lo. Share lo, share lo. Awle, in rak ngaithiam hram uhla. Cule tuizan kha malte tuan ah tla kha ka rak sim i, tuizing in khan ka rak raibur ciamco i, sun hrawng in khan ka rak raibur ciamco i kha ka hah cio ciamco i, sinan Pathian bomnak in tu fangte kha malte run ṭha deuh sal i ti. I, kan zoh tlang dingah ka duhmi cu himi Luka bung 1 cang 26nak ihsin kan zoh dingah ka duh. Luka bung 1 cang 26nak ihsin malte ka run siar ding i, Elizabeth i favun a thlaruknak ah Pathian in vancungmi Gabriel cu Galilee ram Nazareth an timi khua ah a thlah. Siangpahrang David i tesinfa a simi Joseph thawn ṭhi aw ding i thukamnak a neimi fala hnenah thu pakhat sim dingin a thlah. Cui fala hmin cu Mari a si. Vancungmi cu a hnenah a ra i, "Na parah daihnak um ko seh. Bawipa na hnenah a um i thluasuahnak tampi a lo pek a si," tiah a ti. Himi zawnte ah hin kan zoh ding ka duhmi cu mi thluasuak a si zia hiti, vancungmi in a hmaisa bik i a vung cibai a vung buknak ah mi thluasuak, Bawipa na hnenah a um i thluasuahnak tampi a lo pek a si, tiin hin a run ti. Cutikah Mari in a theithiam lo, cui ṭongkam pawl Mari in a theih tikah a don hi a har ngaingai. Ziangahtile cui ṭongkam pawl i a tican kha Mari in a rak thei lo. A khuaruah a har. Cule vancungmi in, "Mari, ṭih hlah, Pathian mithmai ṭha na co a si," tiah a ti. "Fa na vun ding i fapa na hring ding, a hmin ah Jesuh na sak ding, mi maksak a si ding i Cungnung bik Pathian i fapa tiah kawh a si ding. Amah cu Bawipa Pathian in a pu David bangtukin siangpahrang ah a tuah ding i Jakob tesinfa pawl i tlunah a kumkhua in siangpahrang a si ding, a uknak cu a cem dah lo ding," tiah a ti. Mari in vancungmi hnenah, "Kei cu fala him ka si, cubangtuk cu ziangtin so a si thei ding?" tiah a ti. Himi zawnah malte kan zoh dingah ka duhmi cu Mari i a pek awknak hi ti. Mari i a pek awknak hi hitin kannih cu Khristian sungkua in a ra suakmi kan si ruangah thuanthu thei in hin kan rak thei. Mari i a pek awknak thu, Christmas boruak tinte in Mari i a pek awknak thu hi an sim ringring ko nain, tuizan ah hin Mari i pek awknak thuanthu theih men lawngin vun thei loin, kanmah Khrih hi Mari dinhmun ah hin vung ding in ti, Mari ih dinhmun ah kanmah hi vung sisehla tiin hin, Mari dinhmun ah kanmah hi vun ret aw in tuizan ah, kan ruah awk sal ding ah hin ka duh, thazaang kan lak tlang sal ding ah hin ka duh. Ih Mari in, Mari hi fala him a si, ti fala him ka si a ti. Ih fala him a si ih fala him sungin tuah vancungmi in, Joseph thawi nan nei aw, Joseph thawi nan nei aw ding ih nan karlak ihsin leilung tlun uktu fa a suak ding tiin run sim sehla, cumi lawngah vancungmi in mi thluasuak na si a timi ih a tican hi a vun thei ding. Ti kanmah cio ah hin kan vun sisehla, aw, tu a lo hamtu, na pasal ding, Joseph thawn nan nei aw ding ih nan sung ihsin leilung tlun hmuahhmuah rundamtu ding, a suak ding tiin in sim sehla, cumi lawngah hin, aw, ziangtluk mi thluasuak so ka si. Maw Pathian hi ka tlunah ziangtluk in so a ṭhat ti hin lungawi thu kan sim thei ding fang hi a si. Asinain tu ahcun cutin a ti lo. Fa na vun ding a ti. Atu rori ah fa na vun ding ih fapa na hring ding tiin hin, vancungmi in a sim a si. Cutikah, Mari in cuti vek cu ziangtin so a si thei ding tiin hin a ti a si. Kei cu fala him ka si, cubangtuk cu ziangtin so a si thei ding tiah a ti. Ih cun a tlunlam ih kan zoh tikah anih hi hamtu a nei a si. Hamtu a nei ih pasal, nupi dingah hamtu a nei ih kan saya pawl, saya tampi khal in an rak sim zo ih, annih Israel mi, ih, Judah miphun pawl, an sisat ti, an hamawknak an tuah tikah cun nupa vek rori in, ruah an si zo. Asinain anmah cu an nei aw hrih lo. Asinain nupa ding rori ih, nupa rori ih ruah khi an si zo. Ih cumi rori in anih in, a pasal dingmi si lo hnen ihsin fa a vun ding timi kan dinhmun ah hin vun si cio sehla, zohman in hin kan cohlang thei lo ding ka zum. Tuizan caan ah kan dinhmun rori ah hin vun ruat sehla ti kan cohlang thei pei maw? Tu ahcun thuanthu in kan tete lai ihsin Christmas tinten hi thu hi kan rak theih ruangah thuanthu a si vekin hin kan cohlang tla a si men thei. Kan dinhmun tu rori ih kan dinhmun ah hin rung si ding si bang sehla kan cohlang taktak thei pei maw? Kan ziangtin ha kan rak donson ding maw? Cumi kha tuizan ah kan ruah tlang, kanmai kan dinhmun vek rori ah Mari ih dinhmun ah vung dingin, hi thu hi thuk zetin kan ruah sal dingah ka duh. Cun, khami laifang ah hin ti, ih, cuih pasal, a pasal a si lomi thawi nau a pai a si tikah, nau a pai tikah cun lungto ih den that, lungto ih den that dingmi dinhmun hi a si. Lungto in deng that, an deng that theimi dinhmun hi a si. Ih cunah hin anih khal hi hamtu a nei, fala him a si, hamtu a nei. Curuangah hi thu a rung thlen tikah a hrangah hin thil har zet hi a si, thuṭhen cat har zet tla hi a si ding. Ih cunah hin, kan dinhmun rori ah hin ziangtin so hi thu hi kan hnenah, kan parah hin rung thleng ve sehla, ziangtin ha kan rak donson ke? Kan dinhmun cio ah hin, kan vun ruah sal dingah ka duh. Cun, mi tampi in, thu an sim asile Mary ih a thianghlimnak ti fala him a sinak, mi thianghlim a sinak, hi sim uar hi a si. Fala him sung ihsin Bawipa Jesuh Khrih a ra suak timi hi sim uar zetmi a si. Kan dungah, capo nawn in ti kanmai sungah hin, kanmai sung ti cu hitawk kan fellowship sungah hin, kan pawlkom sungah mi pakhat in, capo in hin a rel ih mi pakhat a fel tuk dan zia thu kha a rel ih Jesuh Khrih suah ding san ah hin anih hi rak um zo sehla, Jesuh Khrih suahnak dingah Pathian ih a pum hi a sang thei ding khop in anih cu a fel ti hin capo in hin a rak ti. Ih himi hi, vun ruah tlak hi si ti. Mary hi a fel, a thianghlim, asinain cumi hmuahhmuah hnakin ziang so tile cu thulun nun a nei, a tangdor ti. Pathian ih kei cu Pathian ih salnu ka si, a ti. Curuangah himi hi lungto ih den that thei dinhmun hi a si ko nain cu hmuahhmuah tla hi, pah ngam in nun thap rori in Pathian thu hi a rak dongsong a si. Ih Joseph thu kan vun zoh hnik ding. Joseph hin Mary nau a pai ti a theih ve ten tansan a tum. Matthai bung 1 cang 19 sungah kan zoh, kan hmu thei. Matthai sungah kannih hi kan zate kan hman tlangpimi Falam Baibal Thianghlim ti, Sia Hre Kio ih in letsakmi ahcun Joseph cu miṭha a si ruangah an hamawknak, Mari thawi an hamawknak phelh sal, a thupte ih phelh sal a tum a ti. Sinan Chin Standard Version ah kan zoh asile cu tansan a tum a ti. A tansan tum. Joseph hi miṭhat tuk a si a ti. Baibal in maw? Joseph hi miṭhat tuk a si. Miṭhat tuk a si ruangah Mari kha a fa pai lo khal in, "Aw, ka lo duhdawt tuk ih cu ruangah hin na fa, na paimi na fa khal hi ka fa si lo khal sehla ka lo pom thei thotho," a va ti lamlam lo. Tansan a tum a si. A thup tein tansan a tum. Curuangah mipa tampi hiti, ziangso, anmah ziang tluk ih an puisuk khal le khon an nupi ding cu mithianghlim hi an duh cio. Cumi cu anmah mipa khal in sim ciomi si. Hinah a Baibal sung rori ah kan hmuh theimi cu ziangso ti si le cu Joseph hi miṭha tuk a si. Miṭha a si ruangah Mari kha a mualpho ding a siang lo ih an hamawknak kha a thup tein phelh sawl a tum a ti. Ih hinah hin Mari in himi pawl hmuahhmuah hi a rak ruat cia ṭheh ding a si. Pathian thu, "Aw, na ti vekin si ko seh, kei cu Bawipa ih salnu ka si," a ti hlanah ka pasal ding Joseph in i tansan ding, pasal um loin, pasal tel loin mipa, ka fa ih pa zo a si ti ka sim thei lo a si ahcun, lungto ih den that ding ka si ti khal hi a thei fiang tuk ding, a thei fiang tuk dingmi a si. Cu hmuahhmuah cu pahsuak in nunthap rori in hin Pathian hrangah hin a taksa rori, a thinlung a taksa rori hi a pesuak a si. Curuangah tuizan ah himi Mary ih nun in kan nun ah hin kan zohsal dingah ka duh. Pathian in in hmang duh, in hman duhnak zawn ah tu ah kan parah, kan liang parah ṭuanvo pakhatkhat maw a ra thleng ding? Aw, himi zawn ah Pathian in in hmang duh a si. Ka ti theinak zawn a si. Aw, cumi pawl cu ka ti thei lo, ka ti thei lo ti ih kan mailam tlin lonak lawnglawng hi rel loin Pathian in himi hi amai hrang ih ka hman awknak dingah i duh a si ti ih thulun nun kan neih ding kha tuizan ah kan zohtlang dingah ka duh, kan pakhatnak ah. Cun, Luka bung 2 sung kan zoh asile, Luka bung 2 cang 1 sung kan zoh asile, himi ah mipum siar ding a si thu hi kan hmu thei. Mipum siar ding a si ih curuangah Joseph cu neih ding ih a hammi ti a fala, Mari thawn, an suahnak khua Bethlehem lam panin an rak feh. Ih himi ah mipum siar dingin khami an suahnak khua tu ah kannih tla hmun dangdang ah kan vai cio, hmun dangdang ah kan vai cio. Asinain himi san vekin mipum siar dingin sisehla kan suahnak khua le ram ah hin kan kir cio ding hi a si. Himi caan te ah hinah Baibal sungah kan hmuh thei, cang 7nak, Luka bung 2 cang 7nak ah kan hmuh theimi cu ziang si tile a fatir ah fapa a hring ih puan in an tuam hnuah cawrawl einak kuang sungah an hlum. Ziangahtile riahbuk ah riahnak khaan an co lo ti kha kan hmu. Hinah Luka sung ih in ngansakmi cu riahbuk ah riahnak khaan an co lo timi te hi a si. Ih hinah an Baibal lengin thuanthu, a rak siar tampi nan um ding ih ka suah hlan kum ih an, ya so, Reverend Doctor Laltin Hre ih a rak nganmi ti ka suah hlan kum ka ti ih, 1987 kum ah khan, Siangpahrang Khualbuk timi te kha a rak ngan. Siangpahrang Khualbuk timi a rak ngan ih khami original amah ih nganmi kha cu ka rak siar lo nain, neta ah khan Sia Sen Ro Sang in khan, Bethlehem Titi timi Sia Nung Kam ih nganmi thawn cabu pakhat ah a run kom, himi thuhla pahnih kha, cabu pakhat ah a run kom ih, himi te hi ka rak siarmi sungin hin malte tuizan ah hin run zoh tlang, hlawm awk tlang hi ka duh ih, himi khualbuk, khualbuk neitu pa hi ti. A hlanah himi khualbuk, siangpahrang khualbuk timi, The Royal Inn tin khan Mirang in a um ih cumi kha Sialal Tinhre in kanmah Falam ṭong in siangpahrang khualbuk tin in rak lehsakmi a si. Ih himi neitu hi a hlan ih a rak neitu hi Rohabah timi a si. Rohabah timi in siangpahrang khualbuk timi kha a rak nei ih, cunah hin annih Judah san ah hin hi kan theih cio, Bible kan siar asile tampi kan theimi cu anmah Rom ram sung ihsi anmah run suaktu ding siangpahrang Messiah a suak ding ti kha an rak hngakhlap tuk zo cio khal in cumi hi an rak hngakhlap tukmi profet tampi in Tuhlan, kum 1000, a liamcia kum 1000 lai ihsin hi Messiah a suah ding thu khi an rak phuan rero mi hi a si. Curuangah an rak hngakhlap cio, zo cio khal in an rak hngakhlap cio. Tu ah kanmah, hi, uknak ṭha lo ihsin kan luat ding kan hngakhlap vek hin annih khal in an hngakhlap cio a si. Cumi lai san ah khan Rohaba timi in siangpahrang khualbuk timi kha a rak nei ih, cumi siangpahrang khualbuk sungah khan hi Messiah suahnak ding hrangah, Messiah hrangah khaan kha a hran tein a rak ret ringring mi khi a si. Cutikah amah a thi, amah a thi, amah cu nupi faate nei lo a si. Curuangah Tahre timi hnenah ro a roh ih a thuanthu kha tampi cu ka vun sim nawn lo ding ih, cutikah Tahre timi kha leptama ih fa, carpenter ih fa a si ti. Ih a nu, a pa in a thihsan, a nauhak te lai in a pa in a thihsan ih, cule a nu thawn an rung hmei. Cutikah a nu in hi, Judah pawl anmah runtu ding Messiah a suahnak ding thu khi a rak sim ringring. Asinain anih cu, ziang so, Pathian thu thawn a hlat, hlat in a um. Amah kha maw Pathian thu a ngaihsak tuk lo. Ih cutikah himi ro a run co, himi ro hi a run co ih, a tawinak in ka feh vivo ding ih thuanthu cu thuanthu a si vekin a nu ih dam sung hmuahhmuah ah himi siangpahrang khualbuk sungah hin Messiah suahnak ding room hi an retsak ringring. A nu in lo theih lo in retsak ding, Rohaba in a rak ret cia ruangah himi hi ret dingin a rak tim, a nu in ret dingin a fial. Cutikah khan a nu ih thu a el lo. Cule amah khan nupi Zamar timi anmah Judah biaknak khalah, a fel zetmi nupi a nei. A nu le a nupi ih fialnak vekin room hi an retsak ringring. Asinain hi mipum siar ding tikcu laifang te ahcun mi kha an tam tuk, mi kha an tam tuk tikah, cule mi an tam tuk ti lawng hman si loin, Rom acozah hnaṭuan bawi pakhat Cornelia timi in khan, na khualbuk sung ih room a ṭha bik hmun ah i thlengter aw, tiin a rung dil. Cutikah himi Messiah suahnak ding ih a ret ringringmi room kha Cornelia kha a rak thlenter. Cornelia timi Rom, acozah hnaṭuan kha a rak thlenter. Cutikah a nupi le a fapate lo ihsin an rung tlung ih khami, room kha mi a rak thlenter kha a lungawi lo zet a nupi kha, asinain a pasal kha cu, tampi kha a el ngam lo. A pasal in, hi tluk mi kan tam lakah hin paisa tampi kan ngah ding, paisa si a thupi bik, leilung tlun kan dam sungah paisa si thupi bik ti khan a rak ti. Cutikah khami room kha, Messiah thlennak ding ih an timi kha, Rom acozah hnaṭuan a rak thlenter. Cuih zan rori ah hin Mary le Joseph kha khai khualbuk ah an va thlengmi si. Cutikah, Tahre nih cun a rak khir, room a um nawn lo hrimhrim, khuitawk hmanah khan riahnak room a um nawn lo, tiin khan a rak khir. Cutikah a nupi khan Zamar khan, ziang ka ti ding saw, a ruah hi a har tuk. Ziangahtile Joseph in keimah pakhat lawng sisehla, khualak ih riah khal hi a poi ka ti lo. Asinain ka nupi nau nei cing dingmi a si. Curuangah na room pakhat khat tal hi, na room a si lo hmanah na inn, kiangkap pakhat khat tal ah khan in thlenter ko aw, tiin khan a dil. Cutikah, a nupi Zamar khan, ziang saw, hiti rori ih khualak ih an riah ding cu a remcang lo, a ti ih hmuncar lamah ti, kan ran inn tal kha, kan va phiat fai sehla a remcang ko ding, tiin hin a ti. Cutikah, Zamar nih cu, si ngai cu kan ran inn thuhla te cu kei ka rak ruat ban na he, tiin khan a rak ti sal. Ih hinah hin ka vun sim duhmi cu thil thupi hiti vek a rung can tikah ti, nunau sawn hi, ziang saw, khuaruat thei, maw, khuaruat hmaisa aw, cuti vek tla sisehla ti ih khua a rak ruat hmaisa, mi zaangfahnak maw a vun nei hmaisatu ah hin an rak cang ṭheu timi te khal hi tuizan ah, malte hi ka vun ther duak duh. Cutikah an ṭilva riahnak ding ih an ṭilva inn kha, ziang so, Zamar le a fapa tein an va phiat fai tikah, umnak ding remcang tuk lo lak sungin a remcang ko ding so khaw tiin an va hruai sal. Cutikah khatawk hmunah, ziang so, riahnak kha an pek salmi a si. Cutikah himi ṭum ah hin, himi Luka bung 2 cang 8nak kan vun zoh asile cu ziang kan hmu thei ti asile Jesuh Khrih a rung suahnak ti. Jesuh Khrih a suak ih zo pawl hnenah a hmaisa bik ah a lang ti asile tuukhal pawl hnenah a hmaisa bik ah a rak lang. Cumi cu zate in kan theih ciomi a si. Hi tuukhal pawl hi Hi tuukhal pawl khal kha Siangpahrang Messiah a rak suak dingmi hngakhlap zettu an si. Himi tuukhal pawl hi, hitawk, Siangpahrang khualbuk sungah hin hi tuukhal hotu kan ti pei cu tio. Himi hi, hi Siangpahrang khualbuk hi tahre ih ro a run co ding ṭum ih, innsak a rak bawmtu Ben timi, Pu Ben ti an timi kha tuukhal pa a si. Anih hi Messiah suahnak ding, Messiah hrangih room an retnak thuhla khal a theih fiang ṭhehtu a si. Cutikah, himi thu hi hitawk siangpahrang khualbuk sung lawngah um loin, khenbet tuikut sung khalah himi thuhla hi a tel. Hi tuukhal Ben thuhla khi a rak tel ih ti, khenbet tuikut tla a siartu tampi nan um ding ka zum ih, ih Jesuh Khrih, thinglamtah par ih thir ih a khenbettu pa ih nganmi rori kha a si ih, khami sung khalah hin hi Ben thuhla kha a tel, Pu Ben timi pa ih tuukhal pa. Cutikah hi tuukhal pa in, vancungmi ih, ziang so, leilung tlun rundamtu ding a suak zo ti thu a than ve tein vancungmi pawl in hla an run sak ti. A duhdawtmi minung pawl umnak leitlun ah hin remnak leng ko seh timi hla an saknak thu pawl hmuahhmuah khal kha himi siangpahrang khualbuk sung khalah a tel ih, khenbet tuikut cabu sung khalah a tel. Ih himi Ben kha, Ben le a rualpi pawl kan ti men ding ti, tuukhaltu Ben le a rualpi pawl in an va feh tikah tahre hnen an va thlen tikah Messiah leitlun rundamtu ding Messiah a suak zo so khaw na thei lo maw si? Na room rori ah, na inn rori ah a suak hi na thei lo maw si? Khuisaw Messiah hrangih room na retmi ah hin na suahter lo maw si? Caw rawl einak kuang sungah maw si na suahter? Tin khan Ben nih kha tahre kha a va mawhthluk deuh in khan a va sim ti. Cutikah tahre cu a phuhrung aw zet. Ziangahtile, tahre kha a nu hnenah himi siangpahrang khualbuk, a ro a run co pek khalah a nu hnenah ziangtin a rak ti ti asile cu, Hlanlai at hna zet maw? Hlanlai thuhla pawl hi na zum ciamco a si. Messiah a ra ding, Messiah a ra ding an ti, tu tiang hman a ra lo. Rom ram, Rom acozah kut ihsin in run suak theitu ding khal zohman an ra nawn lo ding. Hivek at hna thu hi zum nawn hlah aw, tiin a nu hi a rak ti. Himi zawnte ah malte ka vun ther duhmi cu ziang so ti si le cu, kan Bawipa Jesuh Khrih hi kanmah rundam dingah leitlun ah a ra suak zo ih rundam hna tla a ṭheh ṭheh zo. Cuhnuah siangpahrang vekin a ra sal ding. Cumi hlante ah hin mithianghlim, kannih zumtu pawl mithianghlim a lawr ding. Cumi cu a palh thei lomi Baibal thu a si. Ih hrekkhat nih hi thianglawr caan a nai tuk zo, Pathian caan a nai tuk zo timi thu kan sim tikah, ei kha tla cu khua hlan san ihsin an rak sim. Kan nauhak tet lai ihsin mithiang a lawr ding, mithiang a lawr ding an ti, tu tiang khal a lawr cuang lo ti vek hi ṭongkam hi tampi a um. Tio. Curuangah hinah himi san lai ah Judah pawl khal in an rak sim ringring mi cu ziang so tile, Messiah hi cu kan rin lo lai tak fangah a ra ding a si ti hi an sim ringring mi a si. Cuvekin kan Bawipa Jesuh Khrih in mithianghlim a lawr ding tikcu khal hi kan rin lo lai tak fangah hin mithianghlim hi a run lawr ding a si. Kan rin lo lai tak fangah hin a ra ding a si. Cumi te kha tuizan caan ah, himi ih sung ihsin thazaang kan lak tlang dingah, ka run ther duak duh te kha si aw sehla ti. Ih, Cutin tuukhaltu Ben nih tahrete inn ah a va feh ih, cawrawl kuang sungah a va feh tikah cun khukbil rori in an va biak. A thuanthu kan thei ṭheh zo kha ti. A thuanthu kan thei ṭheh zo ruangah tihin ka vun feh ding ih, khukbil in an va biak ih, annih cu reipi an um lo, an kir sal. Bible sungah kan hmu thluh thei, Luka bung 2 sung kan vun zoh vivo asile kan hmu thluh thei. Ih cumi hnuah tahre kha a sir aw tuk. Tahre kha a sir aw tuk. Ziangahtile sumpai lawnglawng khi a rak duh. Sumpai a duh tuk ruangah, siangpahrang thlennak ding, Messiah thlennak ding ih room a retmi hman kha sumpai duh ruangah midang a rak thlenter. Ih curuangah hin a si, a nupi le a nu ih an rak simmi Messiah a ra leh ding so khaw, Messiah a ra leh ding so khaw ti ih an sim reromi Messiah hrangih room tuhlan hmuahhmuah a nu le a nupi ih thu ngai ih a rak ret ringringmi Messiah a ra suah ding, a ra suah tik ngaingai tikcu caan ah a rak ret ngah lo kha a sir aw tuk. Curuangah a neihsiah hmuahhmuah kha tu ihsin kan neihsiah hmuahhmuah hi Jesuh Khrih hrangah kan pe ding a si. In rundamtu hi Messiah Jesuh Khrih hrangah a zate in kan pe thluh ding a si tiin sirawknak thawn, naute Jesuh kehram ah khukbil in ngaithiam a va dil ih, cutin a neihsiah hmuahhmuah kha Jesuh hrangah pe sal dingin thutiamkamnak a tuah sal timi kha thuanthu sungah khan kan hmuh theimi a si. Ih, Siangpahrang Khualbuk timi cabu nan siar duh asile khal siar ding khal kha a um ih, ngai ding khal kha a um thotho, YouTube lamah khan ngai ding khal kha a um thotho timi te kha, ka run sim duh ih, tuizan caan ah, a netkharnak lamah ka sim duhmi cu ziang si tile, Mari in a pek awknak hi menmen ih pek awknak a si lo. Falahim a si, Thlarau Thianghlim in fa na pai ding a vun ti tikah a tuar dingmi hmuahhmuah hi a thei cia ṭheh, lung in den that ding a si thu pawl hmuahhmuah a thei cia, a pasal dingmi, Joseph in a tansan thei ti khal hi a thei ṭheh cia. Cu hmuahhmuah, paltlang in nun thap rori in hin Jesuh Khrih hrangah a nun hi a pe aw a si. Pathian hrangah a nunnak hi a pe aw a si. A thinlung hmuahhmuah sangka ong in Jesuh Khrih hrangah a nun hi a pe aw. Ih Thufim bung 23, cang 26nak ah, "Ka fapa, na thinlung i pe aw," tiah a ti. Ih himi hi Chin Standard Version in ka siarmi si maw? "Ka fapa, na thinlung i pe aw," a ti. Tuizan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a rung suah tikcu cam, Merry Christmas, Christmas puai kan hmang hi leidan takin kan hmang pang maw? Leitlun mi pawl vekin kan hmang pang maw? Kanmai taksa nomcennak ti, kanmai taksa hrang, kan taksa hmuahhmuah hi kan ceimawi, kan luthlung ihsin kan kezim tiang kan ceimawi ṭheh, kan khawmnak ding biakinn pawl kan ceimawi, kan inn pawl hmuahhmuah kan ceimawi. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih kan thinlung taktak in kan hmuak ngah lo pang ding ti hi a phan um tuk. Ti, kan thinlung sangka ong tak hratin kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan hmuah dingah tuizan ah ka sawm aw duh. Ih tulai ah shopping mall kan feh tinten, shopping mall tinkim ah an phuanmi hla, an playmi hla ziang pawl an si tile cu, "All I Want for Christmas is You." Maw? Kan sak ve pang maw? Kan lam cimco ve pang maw? Kan ti a si khal le, ti, kan Bawipa Jesuh Khrih hrang lawngah hin si hram seh. Asilole, last Christmas kan lampi ciamco ti aw. Last Christmas kan lampi ciamco ih, ziangso, nikum Christmas ah ka thinlung ka lo pek ih an thaizing rori ah, na hlon maw, tuikum ah cu ka mitthli tla lo dingin ti pawl kha kan rak sak ciamco ve pang maw? Kannih zumtu pawl ih ti ding a si lo. Kan thinlung sangka taktak ong in ti. Tuikum ah cu someone special hrangah kan thinlung kan pe ding a si le kan pek dingmi hi kan Bawipa Jesuh Khrih hrang lawngah si hram seh. Amen. Ih cucu tuizan ah kan tisa nomnak hrang lawngah Christmas puai hi hmang hlah uhsi. Kan thinlung sangka ong in kan Bawipa Jesuh Khrih hi Mary in a thinlung, a taksa, a ziang zongza hi Pathian hrangih a pek awk vekin kan thinlung, kan taksa, kan thlarau, kan zate in kan Bawipa Jesuh Khrih suahcam hi hmuak ve thlang uhsi. Jesuh Khrih hrangah kan nun hi pe ve uhsi ti kha tuizan ah ka sawm awk duhmi sisehla kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen. Lungawi, thla kan cam tlang pei. Bawipa, na fa kan si hi. Bawipa, manhla kan man nei tuk. Tuzan ah hiti vek i nangmah fa kan si ruangah cun na thuthang ṭha kan ngai thei i kan hrang i Bawipa leilung par i na ṭumnak ah le minung na cannak ah hi tluk lawmmam in kannih hrangah in pek Bawipa kan lungawi. Cu lawng si lo Mary tla falhim te a si nain Bawipa cumi a falhim hnak hnakin Bawipa i thu, Bawipa i thu ngai sawn in a nung vekin tuzan ah aw, zite hmang in Bawipa kan theihmi na thu hmuahhmuah hrangah lungawi thu kan lo sim. Kannih i kan pek theimi hi kan thinlung te a si. Kannih i kan pek theimi cu Bawipa kan lungawi tite lawng a si. Bawipa cumi hi kan pek thei ringring dak dingah le kan thinlung zaten, kan thinlung takten nangmah kan biak theinak dingah, nangmah hrang i kan ruat theinak dingah, nangmah ram hrang i kan ṭuan theinak dingah Bawipa tuzan ah tla Mary vek i thinlung in neihter sal dingah Bawipa na hnenah lungawi thu kan lo sim in thla kan cam. Bawipa kan nunnak ah kan ṭul le sam laimi kan zir dingmi hmuahhmuah tla Bawipa tu kum i Christmas ah tla in zirter ringvo i kan lungawi. Tuzan lam tla Bawipa nangmah nih in umpi, kan khawm a thawk a lai cem tiang nangmah nih in umpi, kan hlasakmi ah Bawipa thazaang kan ngah, Bible siarnak ah thazaang kan ngah, thazaang peknak ah thazaang kan ngah. Bawipa nangmah hmai i hiti vek i kan thangṭhat, nangmah kan biak theinak hi sunlawi lawmlam Bawipa nangmah nih in cosak hram maw tiin na hnenah thla kan cam. Pa Pathian i duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih i zaangfah lainatnak le Thlarau Thianghlim i umpinak cu tuzan i ra suaktu kan zate parah atu le kumkhua in um camcin hram seh. Amen. Amen.